Helo pawb yn Ysgol Pwll Coch. Dwi, Matilda a Lissy yn mynd i gael stori cyn cysgu. Beth yw enw'r stori, Matilda? Diwrnod cyntaf yn Ysgol Pwll Coch. Fy niwrnod cyntaf yn nosbarth meithrin Pwll Coch. Mae heddiw'n ddiwrnod pwysig iawn i mi. Heddi ydy fy niwrnod cyntaf yn yr ysgol feithrin. Mae mam yn dal fy llaw nes i mi gyrraedd drws yr ysgol. Yna mae hi'n dweud hwyl fawr ac mae athrawes caredig yn dal fy llaw ac yn mynd â fi mewn i'r stafell fawr. Ond dwi ddim eisiau bod mewn stafell fawr. Dwi eisiau... Mam! Mae llawer o deganau yn yr ysgol feithrin. Mae tŷ bach twt, set o lestri glas a ffwrn yma. Mae sosbenni glas ar gyfer coginio a llwyau pren ar gyfer troi'r bwyd. Ond dwi ddim eisiau tŷ bach twt na set o lestri na ffwrn. Dwi eisiau mam! Rydych chi'n gallu peintio yn yr ysgol. Mae llawer o wahanau, o wahanol liwiau yno a gallwch chi ddefnyddio darnau o sbwng i wneud gwahanol siapiau. Mae un siâp ar ffurf seren. Ond dwi ddim eisiau peintio na gwneud siapiau gwahanol. Dwi eisiau... Mam. Rydych chi'n gallu gludo pethau yn yr ysgol feithrin a defnyddio papur sgleiniog neu wlân cotwm meddal neu ddarnau o linyn. Mae glud sgleiniog yno hefyd. Ond mae'n rhaid i chi fod yn ofalus iawn neu bydd e'n mynd ar eich bysedd chi. Ond dwi ddim eisiau gludo na bod yn ofalus. Dwi... Eisiau mam. Rydyn ni'n cael diod a snac yn yr ysgol, ac yna rydyn ni'n canu a dawnsio i'r gerddoriaeth. Mae offerynnau cerdd yno hefyd. Dwi'n hoffi chwarae gyda'r drwm a'r clychau. Y clychau sgleiniog dwi'n hoffi orau. Dwi wrth fy modd yn eu hysgwyd. Dwi'n chwarae gyda llawer o blant yn yr ysgol feithrin. Rydyn ni'n rhedeg o gwmpas ac yn neidio, ac yn rhedeg ar ôl ein gilydd. Mae hyn yn hwyl, yn enwedig pan ydych chi'n syrthio drosodd ac yna, mae mam yn cyrraedd ac mae'n bryd mynd adre. Ond dwi ddim eisiau mynd adre. Dwi eisiau chwarae yn y tŷ bach twt a dwi eisiau peintio, a gludo, a chwarae gyda'r clychau, a rhedeg o gwmpas gyda ffrindiau, gyda fy ffrindiau newydd. Dwi eisiau aros yn yr ysgol. Mae fory'n ddiwrnod pwysig i mi. Fory ydy fy ail ddiwrnod yn yr ysgol ac alla i ddim aros. Nos da? Nos da. Nos da.